Hey gamers, kembali lagi di channel Pergaming dengan Dinda di sini. Produk kali ini sangat menarik nih, karena apa? Karena dengan modal 200 ribuan aja, kalian udah bisa dapetin mechanical keyboard yang sudah RGB loh. Apa itu produknya? Yuk sebelum itu kita bumper dulu. Nah, tapi sebelumnya kita mau minta maaf nih karena ada suara-suara berisik dari hujan karena kita lagi syuting saat hujan. Demi kalian loh ini. Sebelum kita bahas lebih lanjut, yuk kita unboxing bareng-bareng. Di dalam kardusnya ada buku manual sama garansi seperti biasanya. Ya normal lah, nggak ada tambahan apa-apa. Lalu di sini ada keyboardnya. Nah, ini dia penampakan dari keyboard Digital Alliance Mecha Fighter. Nah, secara bentuk awal sih ini beda dari keyboard-keyboard pada umumnya ya. Ini lebih kecil, karena for your information aja nih, kalau keyboard ini itu adalah 10 keyless keyboard. Apa itu 10 keyless keyboard? Nah, buat kalian yang nggak tahu, keyboard TKL ini itu adalah keyboard yang nggak pakai tombol numpad. Nah, ini tuh jadi cocok banget buat kalian-kalian yang suka banget main first person shooter. Dan juga kelebihannya TKL keyboard ini adalah kalian jadi nggak makan tempat gitu loh, jadi hemat gitu. Nah, di sini ada yang menarik nih, space ini itu bisa dibuat untuk kalian naruh HP. Kayak gini contohnya. Nah, sebenarnya sih fungsi ini menurut aku guna nggak guna ya. Dibilang guna banget ya enggak, tapi dibilang nggak berguna ya enggak juga. Karena daripada kalian saat main game kalian bingung naruh HP kalian di mana, ya mending kalian naruh HP di sini. Jadi kalian bisa ngeliat notifikasi HP kalian juga. Seperti biasa ya, di sini ada logo Digital Alliance Gaming di atas kursor. Lalu bahan keyboard ini tuh didominasi oleh plastik ABS. Nah, karena keyboard ini didominasi oleh plastik, jadi bikin bobotnya itu lebih ringan aja gitu. Kalau nggak salah sih sebesar 720 gram aja. Nah, walaupun cuma didominasi oleh plastik, tapi menurut aku sih bahannya tetap solid ya dan masih terkesan premium. Nah, lanjut di kabelnya. Nah, jadi di kabelnya ini itu dia punya panjang sepanjang 180 cm. Yang dimana buat kalian suka main di PC itu cukup sih menurut aku. Dan juga aku sukanya di sini yang paling berguna banget di keyboard ini itu adalah fasilitas kabel manajemennya. Di belakang di sini kita dikasih space untuk ngerapihin kabel kita biar nggak kemana-mana. Jadi kayak gini contohnya. Nah, kita kan suka keganggu tuh kalau main game atau main apapun itu, kalau kabelnya itu berantakan kemana-mana. Jadi dengan adanya kabel manajemen ini, menurut aku membantu banget sih buat kita. Jadi kita fokus mainnya gitu, nggak keganggu-ganggu gitu. Nah, keyboard ini juga udah pakai USB konektor gold plate yang dimana efeknya itu bikin tahan karat dan juga lebih awet dan juga lebih baik sih secara konduktif. Nah, sekarang the moment of truth nih, kita rasain gimana sensasinya pakai keyboard ini. Laptop mana laptop? Nah, ini dia nih. Kelihatan kan? Nah, keyboard ini itu terdiri dari 3 versi, yaitu yang dibedakan berdasarkan switch mechanical OTEMO-nya. Yang di sini tuh yang kita punya kalau nggak salah blue switch. Kita coba cek ya. Nah ini warnanya biru. Nah ini berarti yang blue switch. Nah blue switch itu kalau kita pakai itu ada sensasi suaranya agak keras gitu. Nih kayak gini kesannya nih. Denger kan? Nah kayak gitu. Nah untuk kalian yang nggak suka terlalu berisik tapi suaranya yang agak smooth gitu, kalian bisa pilih yang varian red switch. Nah untuk kalian yang sukanya main malam-malam tapi takut ganggu orang rumah karena udah tidur atau gimana, kalian bisa pakai yang brown switch karena di brown switch itu hampir nggak ada suaranya. Nah gimana nih menurut kalian yang udah ngeliat review dari keyboard Digital Alliance Mecha Fighter? Pasti pada tertarik kan dengan spesifikasi yang ya cukup dibilang
setara dewa ya. Jadi kita reveal aja nih harga sebenarnya dari keyboard ini tuh berapa. Jadi keyboard Digital Alliance Mecha Fighter dibanderol dengan harga sebesar 285.000 aja. Gimana? Pasti pada tertarik kan? Kapan lagi? Cuma dengan modal 285.000 aja kalian udah bisa dapetin mechanical keyboard yang sudah RGB lagi. Nah, cukup tertarik kan? Nah, buat kalian yang pengen beli keyboard ini, kalian bisa dapetin di Frag Gaming Store atau kalian bisa cek link di description box di bawah ini. Oke, segitu aja review dari keyboard Digital Alliance Mecha Fighter. Nah, buat kalian nih yang pengen request, kita next di video akan unboxing barang apa atau review barang apa, atau mau kita bahas hal yang lagi booming di dunia pergamingan, kalian bisa komen di kolom komentar di bawah ya. Kalau kalian suka dengan video ini, kalian bisa klik tombol like dan juga share ke teman-teman kalian. Dan jangan lupa klik tombol subscribe ya, dan nyalain tombol loncengnya biar kalian gak ketinggalan updatean video dari channel Frag Gaming. And as always, thank you for watching. See you on the next video. Bye-bye!